Azul fellawen, azul fellawen, مساء الخير fellawen, toujours yidwen le pro tedwilt-nneɣ Akmandu Naẓur s trumit qqaren-as un confinement avec un artiste. Ass-agi l'invité-nneɣ d yiwet tnaẓurt-nneɣ taqbaylit, tzuzun-aɣ, tesseḍsay-aneɣ, tekkes-aneɣ lxiq. Tagi d weltma-tneɣ Ǧamila Buɛlam. Ass-nni merḥba yes-m tedwilt-agi-nneɣ attan ɣur-neɣ Ǧamila, yerna aql-aɣ dagi deg tḥanut-is. Tura mi kfiɣ tadwilt-agi ad nexdem tournée deg tḥanut-agi, ad ɣ-d-tehder ciṭuḥ Awerdiya. Mačči Werdiya di lfilm kan, nettat isem-is Ǧamila Buɛlam. Amina, azul fell-am, merḥba yes-m tedwilt-agi-inu. Tagi d tadwilt Akmandu Naẓur. Awal-im amezwaru, acu ɣ-d-tiniḍ? Ḥamdinna azul fellawen, ass-nneɣ azul fell-asen akk i ɣ-d-yettwalin akk, ass-nneɣ ṣaḥa Remḍan-nsen. Voilà, ma yebɣa ad k-furijeɣ dagi d taḥanut n mmi, d taḥanut-iw. Kif, mmi kif kif. Taḥanut n mmi ttɛawaneɣ-t kan akka, twalaḍ deg confinement-agi. Txelliṣ ikem neɣ? Txelliṣ ara? Akka ur yettxelliṣ ara, mais ma bɣiɣ lḥaǧa ad tt-ddmeɣ s ufus-iw, ur yeqqar ara. Donc c'est début, ad ttɛawaneɣ ad nqeddec baṭawi dukan ad nwali gerrzen. Qqaren-as acu d lferḥ imawlan, ma awalen dderya-nsen tgerrez. Voilà. Donc aql-aɣ dagi-nni confinement-agi ur nessewway ara, neznuzuy kan iɣi akked lkil. Ad nuɣal ar umuckil-agi i d-yeɣlin gar les artistes. D acu-t? D acu-t? Tura ma les artistes leqbayel cwiya, ça va. Ẓer ma twaliḍ l'émission, yiwet des émissions agi de télévision anda tteffɣen-d kra les artistes, les anciens iqdimen-nni, ad tt-reggmen akked les artistes agi jdiden, ayɣer wagi yeffeɣ-d si YouTube, ayɣer wagi yeffeɣ-d si lmankina, cɣel reggmen deg-sen. Dinna nekkini mkul afennan s lqima-ines, kul yiwen s lqima-ines, kul yiwen s wazal-is, kul yiwen d acu i iḥemmel. Bon, les anciens chanteurs, win yemmuten ad t-yerḥem Rebbi, win mazal ad t-yessexsef Rebbi di leɛmer-is. De toute façon, ayen ɣennan imezwura ur ǧǧin ara imezwura ayen ad d-ɣennin ineggura. Acu tura les jeunes artistes akini, c'est la génération, kul yiwen la génération, voilà, kul yiwen s lweqt-is, kul yiwen ad ten-id-yehder Rebbi, ad ɣennin akked gerrzen leɣna-nsen ad igerrzen. Mais d lḥaǧa li film-nneɣ, yiwen ixeddem mannequin ad yexdem lfilm, c'est pas un problème. Au contraire, un mannequin twulem mliḥ pour le film. Un chanteur aussi, il peut jouer un film, ça n'a rien à voir avec le chant, ça n'a rien à voir. Un artiste, c'est un artiste, c'est un artiste. أما tura mkul yiwen صح les films, je suis سميت les films ad ilin yejdiden ad ilin, mais toujours ilaq iqdimen daɣen ad ilin. Mačči deg lḥewj. Voilà, mačči mi d-usan yejdiden iqdimen ad ten-rren de côté. Voilà, donc ad yili un film automatiquement ad yawi des rôles ijdiden, ad yessexleḍ, ad xedmen yeqdimen, ad xedmen yejdiden. Je sais pas quoi, moi je suis comédienne, je suis actrice, il y a des rôles que je pourrais pas jouer nekkini. Il y a un film ad telɛeb teqcict un rôle principal, tlaq une jeune fille, une jeune fille. ما ماشي اللي كان راح نلعب، mais ما كان les rôles ديالنا secondaires تلاوي يمس ال rôle principal يمس كلشي يمس ولا شنو اللي فات يستخدم une dame يبدا كان تجلط ديالو فين يسعى اسم هو فين يسعى اسم سالي كان سالي الفيلم نينس هذا يخدم un bon cocktail ad yessexleḍ même ويكاد-nni يكشمن دي جديد تحفظ النار يقدم مني, ça donne quand même un bon travail. Voilà, donc ابو فن دايا كيس ما يصير يا غنكون les artistes كون نخدم راه فلوس ديالنا فاهمة. اما يوث باش تروح تلعب اي كرازين كاين باش كاين في الضروري انت alors كاين هارا وين هارا وهذه كدكوا كل يوم ذي تشغروميس كل يوم نوز la rôle دي تموري يربحون. Les scénaristes كتبوا pour des comédiens, كتبنا راه un scénario juste comme ça كتب اذوالين un comédien دي مصر عادل امام le grand عادل امام, je l'adore. انا نحمل غير مصريين, j'aime pas نحمل غير مصريين, le seul acteur يحمل عادل امام. Parce que كاين خدمن دينا وزما غاتسو mais عادل امام d'ailleurs même الوقت اللي كوكي تكركني مغني قال غير الناس واكيد البالون الا يربحني الا وين يخسر الناس يمكن تكشف. Par contre, les artistes on a ديك شمنا. Passer de l'histoire, passer دين. Voilà, donc عادل امام, donc un scénariste تورد ما يبغى يكتب هكاكي un sitcom هكا comique نا يكتب, par exemple دير عادل امام قرويس اس يكتب لي عادل امام ومن بعد تكشم لك ويا فاهمه. نكون اذا كان يونا يكتب un scénario, n'importe quel scénario كان, ومن بعد تسمي في les rôles, les cachets غادي يروح يونا دينا نفكر 20 مليون عشان خاطر لقيت 40 غادي يروح على 5 مليون. 5 مليون. صافي دير ونخدم انا فوس ديالنا. Pas d'union كاع les artistes déjà. كاع les artistes, oui, خاص تبدي لي تبديض، خاص تبدي لي تبديض والسنقه صغيره ديال القيمين خاطر كنت تصدق تصاور كنا تصدق تصاور. Donc الا كنخدم نكون les artistes نخدم فوس دك فوس بوي كرانا وذي تعاون وذي تاكا خدمي و الا قرا نحسو الا قرا تغلب ما وين لا نتقدم يسعي سميس الله يبارك ادير نو غزال la production ني نغشنا ني نغي الحاجه ني يخدم وين يدوسن جديد غادي يلمد دار يقدم مني وغادي يخدم اسو غادي يقرا سولي في ولا انت dans le succès ان شاء الله. Voilà, c'est ça la vie. ان شاء الله نلقى فوس. فوس تاعكم تتزيف. Voilà, voilà, نلقى فوس تاعكم تزاينة ان شاء الله. ان شاء الله. Bon, هذا نوغال les travaux. Remarqué dans Canadien, il n'y a pas de nouveau sur TV4 ولاش les produits, il n'y a pas de nouveau ولا شي جديد ولاش تشغل كان لو خدمه الزاويه. كاين ناس بس كاين خدمه علاش il n'y a pas de production. C'était prévu là une production à Kenya, par la suite ولاش خدمنا. Donc le cinéma c'est des clans. كل يوم نوكل يخدم. Donc l'équipe وكل خدمة كاين خدمنا ناس بتاكي. On m'a appelé pour un petit rôle dans une sitcom. J'ai accepté, mais à condition, on est à condition que يسميو parmi les génériques, parmi les premiers. تنوض تخدم القدر يسميو. شو ما déjà القدر. الحمد لله ساعة القدر لعبة toujours des rôles consistants. Toujours c'est des rôles principaux لعبة, mais je joue toujours des rôles consistants. Consistants. Et c'est réussi toujours là. Donc اتصبغ كاين هاد لعب petit rôle, y a pas يعني y a pas petit rôle, il y a un petit comédien, grand comédien كنقارن mais وسمغار غير ماني واحد j'ai accepté ني غاسمي تخمض اسمي parmi les premiers مثلا مشاركة الفنانة القديرة non, mais انت بالك يبغى لك يخدم هكا كاين ناس ما تخمض هكا اللعبة تخمض هكا اللعبة غير يعاود على Donc يبغى. Donc يبغى بالك غرفي ولا تقدر je sais pas ولا القديره. Ça dépend نو القدر انا باش نقدر. Mais من كاين في ديني غا من كاين في ديني غا كيبغي غسل لك القبايل لك المال اغنجا القبايل اللي تسقى برا يتسقي راه برا نكوني ونرفد راه les artistes نا ونرفد راه les chanteurs نا ونرفد راه les comédiens نا غادا وين يوث c'est Alger غادا لعب un petit rôle de rien du tout اتخلصن اكثر بكنا خلصن le rôle principal ني يا ناس دارنو الفنان القدير نرغ القديره من كلش القبايل ونرفد راه من بويغاران ونتميرفد راه بويغاران ونخدم راه فوس فوس بويغاران. راه je le dis. Là, je le Il faut le souligner. Ah ouais, il faut le souligner, il faut le souligner parce que ذاين يلين. Et je sais de quoi tu parles. Voilà, ذاين يلين. Alors que السينما يا كيني خاصك يقلي في السينما تبعد في مليح مليح السينما. تبعد mais on est très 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 loin, très très loin. On est très loin فهمت parce que le cinéma كل حاجه تكون كاين même le chant. كل ذاك شو نسى هذا تولي un grand chanteur يسعى même pas manager. يسعى même pas manager, يسعى il travaille pas, هكا الله يبارك. لا كيما كنطلب الله يبارك دوكلم c'est quelqu'un que زعما زوري من الغطاس الغاز les chansons nous ont bercé dans notre enfance, dans notre jeunesse. Donc c'est ce في العمر. Donc ما ولا ذاك كينا الفن فات في اللقطه كينا ولا dans des pays voisins كان خدمن vraiment la culture غرفت الفن ولاش كلشي صبار والله كاين y a pas travail, y a pas انازور. تعيش القدره ربي. تعيش القدره ربي كان كاين ذاك c'est tout. Sinon ان شاء الله ان شاء الله سير زدت ان شاء الله ما راه شيء يبدل ما نخدم ما je sais pas, تبالغ surtout dans le domaine cinéma يعني des fois يونا دياوي يتاوي des comédiens même si السيناريو تخدم même si pour le cachet, pour بن عمي تروح بن عمي c'est Donc يخلط. Normalement, il y a pas de social des Normalement, que le meilleur gagne. Normalement, que le meilleur gagne. Des fois يقول نخدم des castings juste على عيون الناس كذا كاين des fois des castings juste comme ça. غادي اللي يولي يحوج la figuration دي يروح هذيك ما casting انت اللي غادي يختار يروح la figuration غادي يختار يروح عندك une équipe, c'est Alger, pour un grand film, voilà. روح خدم معايا casting داكينيا بعد ميدي ولا سكريبت je sais pas, normalement الناس سكريبت يخدم normalement إنا يد نيد مدام نيد مدينة صح نيد pas la peine تكشم هذيك parce que on a fait ce casting juste pour de la figuration. Tu vois, il y a de la rôle que les sont déjà préparés. Ils sont كانت à l'avance. Normalement, que le meilleur gagne, ياك نقارن. ايه le meilleur gagne. Normalement يونا ذي يخمم في الفيلم ذي يخمم في الشناين ذي يخمم اش راه يجا رزدات هذا يخمم je sais pas يخدم الحاجه يلهان سوي هضرن في الناس باش اتالي الثقافه لنا باش غادي ديالي سميت انت ديالي سميت غاتالي اسم la boîte ينس ماشي نتفرج كان من بعد تعدي الفيلم من بعد تكره ضمانك من بعد تزابي. تكره. تكره الفيلم. Mais quand même دنيني الحمد لله نسى la chaîne. Mais carrière توليك. la chaîne القبايل voilà الله يبارك نسى la chaîne القبايل ثان الشاويت الشنويت الترقيت الله يبارك. ان شاء الله il y aura d'autres chaînes باش تقرزك الدنيا parce que نكون سي مازيغنا كاين غطاس. تشور. تشور. ذي الفير. ذي الفير en plus de ça طاس لاني شاويين لاني شنويين لاني ترقيين مزابيين شلحين لان طاس يقلن donc لا قطع غطاس les chaînes وكني voilà. ان شاء الله نسرمين لهن الدنيا تاكي نسرم تقرز الدنيا هذيك صار في البلايا كي ديوغنا كي في الكورونا يا كي في ال monde entier. ان شاء الله هذه يرفع ربي البلايا كي يجبر ربي سيدي هذيك تاكي كلي ان شاء الله دايما نتعطل راه غادي يروح خاطر بدا ندوك les signes de dépression خصوصا من ما خاونا فهمنا نحنا فيها بدا les signes. Le vide. Le vide. Donc voilà déjà la vidéo يقول لك نقول بعضك فوق. ازرع ازرع ينبت ازرع. خاطر زين. ال vide شو بخدم. ال vide voilà. Donc ذي قاعد ان شاء الله الغاشي ثورة تحذرني من parce que ça Normalement, c'est pas c'est la fin. Quand même ان شاء الله ça sera la fin ان شاء الله نحذر لها parce que ضرورا كل غاشي les commerçants ضرورا ودي خدمنا ضرورا الغاشي ضرورا. On a besoin d'oxygène, on a besoin نفوق, on a besoin نرشو, on a besoin de beaucoup de choses. اتمنى تسلوي ثورو وكتقارو عند la vache normalement ديال la vache كتملي كل غاشي الصلاة الرحمة كنقارن كل. Donc هادي هو ربي لهنا التلويث الدنيا وان شاء الله. شاء الله نقدم رزدات نتوغل على الفير. جميلة أمينة أحد حنو فلام إدينا سنين مسلين تاعها. كنا غادي الصحة سمير، c'est une bonne initiative تخدم ذاك اللي حضرنا زورنا كي تخدم لازم تدير صح. enfin دريني même تكسان الخير. voilà كنا صح كيتشينيا وسنينا صح وذا غادي توالينا كلي وسنينا pour mon public القبايل وكان زعما اللي مازال غادي زعما نحمل سكول زديك مامان parce que سيسون كون بلا كون وير كنتي ليا راه نكونيا سيسون نلحو سيسون يكون هو من خدم وكنا كون نصفرح مولاش يكون كون وير وخ تبع ما كون وير خصو لي ما كون وير كوني اونتي ليا راه ومني قيمتك خام نون ندير ماما نون ان شاء الله راه ديك la pandémie كيني غنوغالك نلا غير كليا وونيني صحة رمضان نون وونيني صحة العيد نون à l'avance التعقيد ما ترنوم ان شاء الله قبل نوغال les produits لهان كل صفراح وتيلي بيدنا وني وني نقيم كل التلويث حملة كلو كتصطاس je vous adore. Voilà. Merci Jamila, أحد حنو فلام. ما تقول لك تبقى تصفى ما زي ما تقول غير ما تقول كيل. لكن ثلاث بخير تولي voilà تولي امتحانوتيس.